Ay, mayong hapon. Hindi naman ako naglakat ako. Ayun. May adtoan ako. Hintras na naglakat para mapampawala sa kakoy. Ay, lingaw ko. Amunin. View diri sa Paraiso. Grabing bukid sa ubos ka bukid diri ang dalan na laktan namon kung magawas ka adto ka sa sentro na diri tapos magtuyok ka diri makita mo na naman ang lake sang Paraiso Lake. Ay siyang Paraiso Lake. Yung Paraiso Lake diri. Guwapo kayo sa tanawon. Mga bukid sa palibot. Dira ang sentro. Paraiso dira ako mag-adto. Pero